Yo me olvido del olvido y es por eso que recuerdo no solo lo adolecido, sino lo que no recuerdo. ¿Quién puede, si es que pudiera, tener la memoria abierta y lamerse las heridas, vida dentro y muerte afuera? El impune, el asesino, cuenta con que me descuenta. Y no saben que al olvido lo culpan los que recuerdan. No sé cómo no acordarme de los desaparecidos, si cuando busqué al recuerdo lo tenían detenido. No me maten otra vez, dijo el desaparecido. No sea que por no estar yo sea el aborrecido. Dejen la memoria ahí donde se olvide el olvido, para que el verdugo sepa que donde vaya lo sigo. No importa que yo no esté, soy un silencio testigo. Si soy recuerdo y recuerdas, no olvides que no hay olvido. Cuando las madres pregunten qué fue de nuestro destino, no se olviden de acordarse que aquí comienza el camino.